Hello, everyone. Thank you for joining our live stream today. Today, we have two activists from Amnesty Thailand who will be speaking with us about the student movement that's going on in Thailand right now. This event is in association with Amnesty Japan in cooperation with the English speaking member groups of Amnesty Japan. So, just to start off, I'd like to introduce some of the English speaking groups here in Japan so that interested activists can contact us and perhaps join us as well. Starting off with the AI 95 Osaka group. So, the AI group conducts all its activities in English. It's based in Osaka, but currently we have been doing a lot of events online because of coronavirus. So, we are open to members tentatively who don't live in Osaka as well. Mostly, the AI 95 Osaka group focuses on monthly meetings with the goal of improving human rights education for school students. And for more information, you can go to facebook.com/Amnesty Osaka to look at our Facebook page. Also, there is another English group in Nagoya. This group again conducts all its activities in English, does monthly meetings, a podcast, and Freedom Toast Cafe, and allows non Japanese speakers to engage in human rights activism. And the largest Amnesty English group in Japan is the Aiton Tokyo group, which again conducts all its activities in English, is the oldest and largest English group in Japan, and promotes human rights in Japan. This group conducts monthly meetings, fundraisers, and seminars, and is based out of Tokyo. Now, not to waste any more of your time and without any further ado, I'd like to introduce our two activists for the day. So, our two activists today are May Petcharat and Rapter Siraphop. Hi. Thank you for joining us today. And we look forward to hearing all you have to say about the student movement in Thailand. Thank you. Thank you. I think we will start with Raptor and then go on to me afterwards. So I'll let Raptor start. Okay. So Raptor will speak in Thai. If he comfortable, he can speak in English as well, and Captain will be our interpreter. Yeah. Sorry for I'm gonna speaking in Thai because I'm not that fluent in English, so please don't blame me for this. โอเคสวัสดีทุกคนนะคะก็ชื่อศิรภพอัตโตหินะคะชื่อเล่นชื่อแรปเตอร์ตอนนี้เป็นนักกิจกรรมนะคะอาจจะเรียกว่าเป็นนักกิจกรรมที่เป็นนักศึกษานะคะก็ตอนนี้อยู่ชั้นปีที่4นะคะอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเรียนวิชาศิลปะการละครนะคะของคณะอักษรศาสตร์ค่ะ So hello everyone, my name is Rapter. Siraphop Attohi. I am a student activist, and right now I am on the 4th year in the university, Chulalongkorn University, major in drama arts. ค่ะซึ่งโอเคก็การเราเป็นนักกิจกรรมที่ขับเคลื่อนเรื่องประชาธิปไตยนะคะต่อต้านรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องเรื่องความเท่าเทียมทางเพศนะคะก็อยู่หลายกลุ่มด้วยกันเช่นกลุ่มม็อบเฟสนะคะกลุ่มเสรีเทย plus แล้วก็กลุ่มราษฎรนะคะก็เป็นเครือข่ายที่ปัจจุบันทำงานอยู่ค่ะ So I am involved with different groups of activism calling for democracy, calling for anti-government activities and gender equality. I am affiliated with MAFest, Seri Plus, as well as Rasadon Group. ค่ะเรื่องที่จะมาพูดในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวในปัจจุบันเนาะของกลุ่มประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยที่ต่อต้านรัฐบาลเผด็จการนะคะแล้วก็รวมถึงข้อเรียกร้องต่างๆซึ่ง based on 3 ข้อเรียกร้องนะคะก็คือ1ให้นายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาและองคาพยพลาออกนะคะข้อที่2คือ
เขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะคะแล้วก็ข้อที่3คือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ So today we'll talk about the current state of the movement, of the popular movement in the country, and the demands can be grouped into 3 things. One is to call for the resignation of the Prayut Chan-o-cha, the Prime Minister, and his government. 2 is to draft a new constitution, and 3 is to reform the monarchy. ค่ะถ้าจะเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเคลื่อนไหวในเวฟนี้ละกันนะคะคือก่อนหน้าที่จะมาเป็นการเคลื่อนไหวในระลอกนี้เราเคยมีการเคลื่อนไหวต้านการรัฐประหารมาก่อนตั้งแต่ปี57นะคะแต่ว่าในช่วงนั้นกระแสของการเคลื่อนไหวต่อต้านยังไม่ได้กว้างขวางมากนักแล้วก็ยังไม่ได้ลงมาถึงมันยังไม่ได้ป๊อปปูล่ามากในกลุ่มที่เป็นนิสิตนักศึกษาแล้วก็ภาคประชาชนในวงกว้างมากค่ะ Before this wave of the movement, there were already movements back in 2014. However, the movement back then was not as popular and as broad, especially among the youth and student groups. แต่ว่าอิทธิพลนะคะจากคนที่เป็นผู้นำในการประท้วงในยุคนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มต่างๆเช่นกลุ่ม24มิถุนาประชาธิปไตยกลุ่มพลเมืองโต้กลับกลุ่มดาวดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีอิทธิพลในการเคลื่อนไหวในยุคปัจจุบันแล้วก็เป็นแนวร่วมสำคัญในการประท้วงในปัจจุบันเช่นพี่ทนายอานนท์นำพานะคะหรือว่าพี่ไผ่จตุพัฒน์หรือว่าพี่ลูกเกดชลทิชาพี่ปกรกฎอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นฟิกเกอร์สำคัญที่ยังอยู่ในการเคลื่อนไหวแล้วก็การชุมนุมในระลอกนี้ด้วย However, the key influential protest leaders back then still play a major role in the movement today, including 24 June group, Dowdin group, and certain figures are still prominent in today's movement, including the lawyer Anon, Pai Dowdin, Luket Jantisha, as well as Paul Gorakot. ค่ะแต่ทีนี้ก็คือหลังจากที่เวลาผ่านไปประมาณ6ปีใช่ไหมคะหลังจากการต้านรัฐประหารในครั้งนั้นแล้วก็มีผู้ที่ถูกดำเนินคดีหลายคนในยุคนั้นนะคะก็มาถึงเมื่อปี2563ที่ผ่านมานะคะก็มีการเลือกตั้งนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เนาะทีนี้ก็มีพรรคเกิดใหม่นะคะ1พรรคชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่นะคะซึ่งพรรคอนาคตใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมในกลุ่มนักศึกษานะคะแล้วก็คนรุ่นใหม่เยาวชนนะคะก็ได้ให้คะแนนก็เหมือนจะลงคะแนนเสียงค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นหนึ่งในพรรคใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มคนรุ่นใหม่และเยาวชนแต่ว่าก็ถูกสั่งยุบพรรคนะคะด้วยเหตุที่รัฐบาลสั่งยุบพรรคด้วยปมหุ้นสื่อนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวในระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศในช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ After the anti-coup movement at that time, there was a general election was held, and there was a new prominent opposition party, which is the Future Forward Party, which gained a lot of popularity and support among youth and new generation. However, the party was forced to be dissolved because of political reason, and it triggered a nationwide protests and activities on the campus around the country. ในช่วงนั้นนะคะก็ส่วนมากคนกลุ่มที่ออกมาจัดการชุมนุมนะคะจะเป็นกลุ่มนักศึกษาซึ่งยังจัดการชุมนุมอยู่ในแคมปัสนะคะเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าคิดว่ากรณีการยุบพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเป็นการกระทำที่ตั้งใจที่จะสกัดนะคะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำลายพรรคอนาคตใหม่เพราะว่าเป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลโดยตรง At that time, most of the active citizens were students who conducted activities on the campus because they believed that the dissolution of the Future Forward Party was an intention to destroy a dissident and opposition party. แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่กลุ่มที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ที่จะเรียกร้องเพื่อให้พรรคอนาคตใหม่เนี่ยได้กลับมาหรือว่าบอกว่าพรรคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป้าหมายในการเรียกร้องส่วนใหญ่เนี่ยเราพูดถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็การใช้อำนาจเผด็จการของรัฐเผด็จการเพื่อที่จะกำจัดคนเห็นต่างแล้วก็ทางออกของ
ประเทศนะคะทางออกของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในระบบรัฐสภา However, the demands of the movement at that time was not to repeal the dissolution order of the Future Forward Party. They wanted to focus on the justice system that is used to eradicate the dissidents as well as to see change in the country. การชุมนุมในช่วงนั้นนะคะก็เกิดขึ้นทั่วในมหาวิทยาลัยหลายแห่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็จนสุดท้ายก็ไอเวฟของการชุมนุมเนี่ยมันก็ยุติลงไปจากสถานการณ์โควิด -19 ที่เกิดระบาดขึ้นแล้วก็แผ่กระจายเป็นวงกว้าง The protests the protests on the campus around the university, in the university around the country, was abruptly aborted because of the COVID-19 pandemic. แล้วก็เวลาช่วงนั้นก็ผ่านไปหลายเดือนนะคะแต่ว่าในกระแสของออนไลน์เนี่ยก็ยังมีการที่จะขับเคลื่อนกันอยู่ตลอดนะคะเช่นมันก็มีการที่จะเปิดโปงนะคะการเหตุการณ์ต่างๆที่รัฐบาลได้กระทำไว้นะคะหรือว่าการบริหารที่ไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะในการจัดการกับปัญหาโควิดของรัฐบาลแล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ใช้มาตรการล็อกดาวน์ในการที่จะทำให้ยุติการแพร่ระบาดเชื้อใช่ไหมคะซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันนำมาซึ่งความวิบัติทางเศรษฐกิจนะคะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยก็เกิดความรู้สึกที่รับไม่ได้แล้วก็เขาเรียกอะไรรับไม่ได้นะคะแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างมากในทางเศรษฐกิจจึงทำให้มันเป็นปฏิกิริยาสั่งสมความโกรธของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ด้วย So even though the physical movements have been on the low, the movement online have been ongoing and quite strongly as well, and there were attempts to reveal the inefficiency of the government as well as ineffective measures of COVID-19 of the government, and there were a lot of criticisms against the lockdown, which has led to economic disaster and a lot of sufferings on the part of the people. So the popular anger has been accumulating towards the government of Prayut Chan-o-cha. ค่ะแต่ว่าจุดที่ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งนะคะเกิดจาก2เหตุการณ์ใหญ่ๆนะคะเหตุการณ์ที่1คือเหตุการณ์แขก VIP นะคะซึ่งสิ่งนี้เป็นเคสที่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีทหารนะคะของอียิปต์ตอนนั้นไม่แน่ใจว่ามาทำอะไรน่าจะเป็นการติดต่อเรื่องการเมืองสักอย่างนะคะก็ได้เข้ามาโดยที่ไม่ได้ผ่านมาตรการการกักตัวแล้วก็ทำให้เชื้อแต่ว่าได้มาตรวจพบทีหลังว่านายทหารคนนั้นเนี่ยติดเชื้อโควิด-19 นะคะก็เลยทำให้เกิดกระแสความโกรธขึ้นในประชาชนว่ารัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการล็อกดาวน์กับประชาชนแล้วทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันแย่ลงแต่ในขณะเดียวกันแขกที่รัฐบาลนำมาหรือว่าโซคอลแขก VIP ที่ประชาชนใช้เรียกเนี่ยค่ะก็ทำให้กับรัฐบาลกับไม่มีมาตรการที่เข้มข้นในการที่จะล็อกดาวน์หรือว่าจัดการคนกลุ่มนี้ให้อยู่ในควอรันทีนแล้วทำให้เชื้อโรคกลับมาระบาดอีกSo there are two major events that re-triggered the movement of the protest of the people. The first event being the VIP guests or the so-called VIP guests of the government, who were the Egyptian soldiers and military who were invited to the country bypassing the COVID measures. And later some soldiers were tested positive for COVID-19. So the people were really dissatisfied with this because of the strict lockdown imposed on the people while the relaxed measures on their own official guests. จากเหตุการณ์นี้นะคะก็มีผู้ประท้วงนะคะในภาคตะวันออกที่จังหวัดระยองนะคะก็คือนำโดยพี่ไม้พานุพงษ์จาดนอกนะคะซึ่งปัจจุบันอยู่ในที่คุมขังนะคะอยู่ในเรือนจำก็ได้ออกมาชูป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์
นะคะตอนนั้นที่ได้ไปที่จังหวัดระยองแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปแล้วก็ถูกตั้งข้อหาในตอนนั้นก็ทำให้ความโกรธของประชาชนเพิ่มมากขึ้นอีกSo due to that event, there was a protest held in the east, which was led by Mike Panupong Jatnok, a key activist who was showing banners protesting the government's measure during Prayut's visit to the east of the country. And Mike Panupong Jatnok is right now in detention, and that event has triggered the anger of the people even more.อันนี้เป็นกรณีที่1นะคะแต่ว่ากรณีที่2ที่เป็นอีก1กรณีสำคัญคือกรณีของการอุ้มหายพี่วันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งเป็นนักกิจกรรมทางการเมืองที่ลี้ภัยในประเทศกัมพูชาค่ะ The second major event is the enforced disappearance of Wanchalerm Satsaksit, a Thai activist in exile in Cambodia. ซึ่งเหตุการณ์นี้เราเชื่อว่าเป็นอีก1ปัจจัยสำคัญที่ทำให้นำมาสู่การพูดถึงข้อเรียกร้องสำคัญในการเคลื่อนไหวในระลอกใหม่ก็คือเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แต่ว่าช่วงแรกยังไม่ได้มีการพูดถึงอย่างเป็นทางการแต่ว่าได้มีการตั้งคำถามถึงความเกี่ยวโยงของสถาบันกษัตริย์กับการอุ้มหายผู้ลี้ภัยWe believe that this accident has served as a major factor leading to the renewed demands of the people and to officially addressing the question of the monarchy and linking the role of the monarchy to the incident of the enforced disappearance. ซึ่งการอุ้มหายของคุณวันเฉลิมไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้นแต่ว่าในยุคที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งนะคะซึ่งมักจะในกลุ่มผู้ชุมนุมมักจะเชื่อว่ามีการเกี่ยวโยงกับการวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยนะคะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ได้มีการจุดชนวนให้เกิดกระแสความโกรธในกลุ่มของผู้ประท้วงนะคะจนกระทั่งเกิดมาเป็นการประท้วงระลอกใหม่ครั้งแรกนะคะที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะจัดเมื่อวันที่19กรกฎาคมSo the case of Wanchalerm is not the first of its kind. We believe that there have been many cases of enforced disappearance happened before that, and they are closely linked to open criticism against the monarchy. So that has triggered the new wave of the movement and the first movement by the Free Youth group as well on the 19th of September 2020. ก่อนหน้าที่จะเป็นการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมหลายครั้งนะคะในไม่ว่าจะเป็นที่สกายวอล์กเป็นการอ่านประกาศของคณะราษฎรซึ่งเป็นคณะปฏิวัติเมื่อปี2475ที่เปลี่ยนระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะมาเป็นประชาธิปไตยที่มีกษัตริย์เป็นประมุขนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมเลี้ยงมาก่อนหน้านั้นแต่ว่าในการประท้วงในเวฟเนี่ยมันเริ่มจุดติดนะคะมันไรซับตอนที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกได้จัดที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอนนั้นมีคนมาเข้าร่วมการชุมนุมประมาณ 2,000 คนค่ะ Before the movement by the Free Youth, there have been various events happening, including the one on Skywalk in Pathumwan intersection, where the Khana Rasadon manifesto was read, and Khana Rasadon is a group who staged a democratic revolution in Thailand many years ago. And in that event, around 2,000 participants joined. ซึ่งในตอนนั้นนะคะก็กลุ่มเยาวชนปลดแอกร่วมกับกลุ่มสนทนะคะแล้วก็กลุ่ม DRG ฟื้นฟูประชาธิปไตยนะคะก็ได้ประกาศ3ข้อเรียกร้องของการเคลื่อนไหวนะคะในเซตแรกก็คือ1หยุดคุกคามประชาชนเนื่องจากตอนนั้นมีประชาชนหลายคนที่ออกมาเคลื่อนไหวนะคะถูกคุกคามด้วยการตั้งข้อหาหรือว่าการคุกคามด้วยการส่งเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านไปพูดคุยหรือว่ามีการคุกคามทางจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือข้อที่1วันนี้กันSo following that event
three groups, namely the Free Youth, the Student Federation, and the DRT, jointly announced the first set of the three demands. The first demand being stop harassing the citizens, because at that time many citizens have been prosecuted as well as suffered from monitoring by government officials, especially mentally. ค่ะข้อที่2คือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะเพราะว่าโอเคก็ข้อที่2ก็คือการร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะคะเพราะว่าเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคสช.นะคะที่เป็นคณะรัฐประหารเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อสืบทอดอำนาจ And the second demand being to draft a new constitution, because we believe that the current constitution, which is drafted by the coup makers, were there to allow the passing on of their power. และข้อที่3นะคะก็คือยุบสภานะคะเพราะว่าเพื่อที่จะให้เกิดการเลือกตั้งใหม่หลังจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อคืนประเทศสู่ระบอบประชาธิปไตยอีกครั้ง The third demand is to the dissolution of the parliament, and then a new general election would be held after the drafting of the new constitution to return the country to the people. หลังจากการชุมนุมในครั้งนั้นนะคะก็เกิดกระแสของการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่อีกครั้งเกิดการประท้วงขึ้นหลากหลายครั้งหลังจากวันนั้นนะคะแล้วก็เกิดระลอกของการประท้วงที่เรียกว่าการประท้วงแบบสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะคือมีการเกิดการประท้วงขึ้นหลายครั้งโดยที่มีรูปแบบที่แตกต่างหลากหลายกันแล้วก็มีประเด็นที่แตกต่างหลากหลายกันช่วงนี้นะคะช่วงนี้การชุมนุมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศก็คือการชุมนุมม็อบวิ่งแฮมทาโร่นะคะ After that event, the youth movement have been renewed and many protests have followed. And it has also triggered something called the creative wave of movement, or the creative movement, incorporating diverse formats and issues. At that time, protests that caught the attention of the world included the Hamtaro running. ค่ะซึ่งการชุมนุมช่วงนี้มันเกิดการชุมนุมเกิดขึ้นทั่วประเทศนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยมากที่สุดนะคะโดยหลากหลายกลุ่มด้วยกันแต่ว่าเกิดขึ้นอย่างออร์แกนิกนะคะคือไม่ได้มีการประสานงานกันไม่ได้มีการสร้างเครือข่ายอะไรกันแต่ว่ามันเกิดการชุมนุมเนี่ยขึ้นมาโดยคนที่คิดว่าอยากจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าต่อสู้ในรูปแบบของตัวเองเนี่ยก็ได้จัดการชุมนุมขึ้นมาเลยนะคะรวมถึงในระดับมหาวิทยาลัยก็เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งด้วย The protests around this time happened countrywide, with most of them being in Bangkok, and it happened most importantly organically, without any coordination by groups who believed that they wanted to do something, and the activities on the campus have been renewed as well. ในช่วงนี้นะคะก็เกิดกลุ่มใหม่ขึ้นจำนวนมากนะคะแล้วก็การเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันอย่างที่บอกนะคะรวมถึงหลากหลายประเด็นด้วยอย่างเช่นประเด็นความหลากหลายทางเพศนะคะก็ได้ถูกยกขึ้นมาในการเคลื่อนไหวระลอกนี้นะคะแล้วก็เกิดกลุ่มที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็พร้อมกับกระบวนการประชาธิปไตยเป็นสำคัญขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันเช่นกลุ่มผู้หญิงปลดแอกนะคะก็ได้เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วย Around this time, we also saw emergence of new groups encompassing different issues, including gender diversity, along with the democratic movement. We saw groups, for example, the Free Women Group. ค่ะจนกระทั่งนะคะวันที่3สิงหาคมนะคะก็ได้มีการชุมนุมของกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยกับกลุ่มม.เกษตรนะคะได้รวมตัวกันจัดชุมนุมในชื่อว่าเสกคาถาไล่คนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้นะคะเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวในเวฟนี้นะคะในยุคนี้ที่มีการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรก On the 3rd of August 2020, the groups called Mahanakhon for Democracy Group as well as Kasetsat University jointly organized a Harry Potter themed protest, and it was in this event that
it was the first time where the question of monarchy was directly and openly discussed and addressed. ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะก่อนหน้านี้ในการชุมนุมหลายๆครั้งแล้วก็การชุมนุมเกือบทุกครั้งเลยนะคะจะมีป้ายเขียนข้อความเนาะซึ่งมีการพูดถึงอย่างอ้อมๆนะคะถึงสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าการชุมนุมในวันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงอย่างเปิดเผยซึ่งมีการปราศัยโดยทนายอานนท์นำพานะคะที่พูดถึงเรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วก็การโอนย้ายกำลังพลของพระมหากษัตริย์แล้วก็แกนนำที่เกิดขึ้นในการชุมนุมครั้งนั้นนะคะที่เป็นคีย์คนหนึ่งของการชุมนุมในยุคนี้ในเวฟนี้นะคะก็คือมายพัสราวลีแล้วก็ทนายอานนท์นำพาค่ะ Before this event, we only saw banners indirectly alluding to the monarchy. However, this protest was the first time that we saw the role of monarchy openly criticized. And these include the speech made by Anun Nampa, who talked about the crown's asset as well as the transfer of the military divisions under the crown's control. And we also saw an emergence of a new key protest leader, Mai Patsarawadi.ซึ่งเนื่องจากครั้งนั้นนะคะเป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผยก็เกิดการตื่นตัวเป็นอย่างมากนะคะในกลุ่มของการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะในช่องทางออนไลน์เกิดการวิพากษ์วิจารณ์นะคะเป็น2กระแสด้วยกันบ้างก็คิดว่านะคะเป็นการพูดถึงพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่เร็วเกินไปแต่บางคนก็กล่าวกับอีกกลุ่มนึงก็มองว่าเป็นการพูดถึงใจกลางของปัญหาอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจนะคะซึ่งสิ่งนี้ก็ยังก็ทำให้เกิดการถกเถียงกันในสังคมออนไลน์นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มที่สนับสนุนการเคลื่อนไหว The event has triggered a lot of debate and discussions, especially online, which is split into two opinions. The first one said that the criticism or discussing the monarchy, the role of the monarchy directly is premature, while the other group said it was straightforward and it was a sincere intention to discuss the future of the country. แต่ว่าประเด็นของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยถูกยกขึ้นมาเป็นวาระสำคัญแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมีเนื้อหาสาระอย่างสำคัญนะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่10สิงหาคมนะคะ1สัปดาห์หลังจากนั้นโดยกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะโดยที่จัดชื่อว่าธรรมศาสตร์จะไม่ทนนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต However, the royal reform demand was substantiated for the first time a week later in the protest at a rally at Thammasat Rangsit campus on the 10th of August. ซึ่งในครั้งนั้นนะคะมีการเสนอข้อเรียกร้อง10ข้อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะโดยกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ทำให้ลุงปนัสยานะคะเป็นหนึ่งในคีย์คนสำคัญของผู้ประท้วงในเวฟการต่อสู้ครั้งนี้ได้มีชื่อเสียงขึ้นมาจากการอ่าน10ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันในครั้งนั้นโดยแล้วก็อีกคนนึงที่มีชื่อขึ้นมานะคะก็คือเพนกวินนะคะซึ่งแต่ว่าเพนกวินเนี่ยเป็นนักกิจกรรมตั้งแต่สมัยนักเรียนแล้วนะคะโดยที่เป็นช่วงเดียวกับเนติวิทย์นะคะแต่ว่าก็ได้มีบทบาทสำคัญหลังจากวันนี้เช่นเดียวกัน On that event, 10 proposals for the royal reform have been proposed, and it was read by Rung Panasaya, who also emerged for the first time as a key leader or key figure of the movement. And it was also the first time that Penguin has taken a more pronounced role, even though he had already been an activist since high school together with Netiwit.ซึ่งวันที่10เนี้ยนะคะก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถูกเป็นที่พูดถึงมากในสังคมเช่นเดียวกันเพราะว่าตั้งในวันที่3ที่ผ่านมาเนี่ยมัน
มันยังไม่ได้มีการนำเสนอเรื่องนี้เป็นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ว่ากลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยได้ยกข้อของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยขึ้นมาเป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มอย่างเป็นทางการซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าเกิดกระแสของการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยทั้งสองฝั่งอย่างเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็วาระของสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็กลายเป็นวาระทางสังคมนะคะหลังจากวันนั้น So the 10th August rally, as previously, has been hotly debated in the community as well, especially because in the previous protest on the 3rd of August, the demand on the royal reform was not clear in terms of the details and the demands. However, the 10th August rally used the royal reform as the core demand, and it has led to the intensification of the public debate on this issue. หลังจากวันนั้นนะคะเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ถูกพูดกันอย่างเปิดเผยมากขึ้นนะคะในพื้นที่ชุมนุมแล้วก็เริ่มกลายเป็นเรื่องปกติในพื้นที่ชุมนุมนะคะจนการชุมนุมครั้งใหญ่ที่สุดในช่วงแรกนะคะก็เกิดขึ้นวันที่16สิงหาคมโดยกลุ่มประชาชนปลดแอกนะคะซึ่งเป็นแนวร่วมหลายกลุ่มที่ร่วมกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะได้จัดการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะในวันนั้นเนี่ยยังมีการประกาศถึง3ข้อเรียกร้องเดิมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนะคะก็คือหยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ให้ยุบสภานะคะแต่ว่าเขาในการชุมนุมครั้งนั้นเนี่ยมาพร้อมกับ2เงื่อนไขนะคะซึ่ง2เงื่อนไขเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่คิดว่าตั้งใจเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รัฐบาลใช้ตุกติกนะคะก็คือ1ไม่เอานายกคนไม่เอารัฐบาลแห่งชาตินะคะก็คือไม่เอารัฐบาลแห่งชาติแล้วก็ข้อเรียกว่าเป็นความฝันนะคะเขาก็คือการมีกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการพูดถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วยSince then, the topic of the monarchy has been normalized in various protests following that event. And one major rally was the 16 August rally organized by the Free People group, which is an umbrella group for different groups and at the Democracy Monument. And they reiterated the 3 original demands, including the dissolution of the parliament, the draft of the new constitution, as well as the stop of the harassment of the citizens. And they also included 2 conditions, which are number 1, to prevent the government to use the national government or to use that approach to solve the conflict. And they also put forward a dream, which is to put the monarchy under the constitution. แต่ว่าก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าการใช้คำว่าการมีกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นการพูดถึงปัญหาอย่างไม่ตรงไปตรงมานะคะก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะต้องมีการใช้คำว่าปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไปเลยซึ่งข้อนี้ก็กลายเป็นข้อเรียกร้องที่กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะยกให้มันเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยก็ได้จัดการชุมนุมขึ้นอีกครั้งนะคะเมื่อวันที่19แล้วก็20กันยายนที่สนามหลวงนะคะซึ่งการชุมนุมในวันนั้นคิดว่ามีผู้เข้าร่วมมากกว่า 100,000 คนนะคะเป็นการชุมนุมแบบค้างคืน1คืนแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงข้อเรียกร้องใหม่นะคะก็คือ1ก็คือให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก2ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็3คือปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะก็ได้มีการพูดถึงนะคะอย่างไม่เป็นทางการที่นั่น However, the wording putting monarchy under the constitution has been again criticized for being too indirect a way of addressing the monarchy reform. So as a result, the TU group organized another rally in Sanam Luang, which is the biggest one so far with over 100,000 participants. And it went throughout the night, and they have updated the 3 demands as well to include the royal reform.
หลังจากการชุมนุมในครั้งนั้นนะคะก็ทำให้ก็การชุมนุมก็ยังเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็จนกระทั่งมาถึงวันที่14ตุลานะคะ13ตุลาคมนะคะก็คือก็คือในช่วงก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศจากแกนนำว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นะคะแล้วก็เกิดการชุมนุมขึ้นในวันที่14ตุลาคมนะคะก็ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมานะคะในการเคลื่อนไหวและในการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ใช้ชื่อว่าคณะราษฎร2563นะคะซึ่งเป็นการล้อกับกลุ่มคณะราษฎรซึ่งเป็นคณะปฏิวัติเมื่อ2475ค่ะ After that major rally protest took place regularly and then another major protest was announced on the 14th of October and a new group was formed called the Kana Rasadon 2020, which is a wordplay of the Kana Rasadon, the revolutionary group that staged the democratic reform of the country. ซึ่งคณะราษฎร2563เนี่ยนะคะก็เป็นครั้งแรกที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการถึง3ข้อเรียกร้องที่บอกว่าให้ประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นะคะแต่ว่าในการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยก็มีผู้ชุมนุมเนี่ยเดินขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนับแสนคนนะคะซึ่งคิดว่ามีแรงส่งนะคะจากวันที่13ตุลาคมที่มีการจับกุมผู้มาชุมนุมปักหลักรอก่อนวันที่14เนี่ยก็คือที่นำโดยไผ่ดาวดินนะคะก็เร่งทำให้ความโกรธของประชาชนมากขึ้นแล้วก็ทำให้วันที่14เนี่ยมีคนมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากThe Kana Rasadon 2020 group was the first one who officially put forward the 3 demands, including the resignation of Prayut Chan-o-cha, the drafting of the new constitution, as well as the reform of the monarchy. And on the 14th of October, a large number of people turned up. Over 100,000 people turned up to march to the House of Government, and this big turnout was supported by the arrest of certain people on the night before, of the people who traveled to the protest site the day before the protest. ซึ่งวันที่13เนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการจับกุมผู้ที่มาปักหลักรอชุมนุมนะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็เกิดการสลายการชุมนุมครั้งแรกนะคะในเช้าตรู่วันที่15ตุลาคมหลังจากคืนที่ได้มีการปักหลักชุมนุมนะคะวันที่15เช้าวันที่15ตุลาคมประมาณ 5:00 นะคะเป็นครั้งแรกที่มีการสลายการชุมนุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ And in this event, it was also the first time where protesters have been arrested and the police cracked down on the protesters in the early morning, in the dawn of the 15th of October. ซึ่งการสลายการชุมนุมเนี่ยมันทำให้ความโกรธของมวลชนปะทุขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะแล้วก็เกิดการชุมนุมในวันต่อมาที่ปทุมวันนะคะที่แยกปทุมวันแล้วก็เกิดการสลายการชุมนุมโดยใช้ปืนใหญ่ฉีดน้ำเป็นครั้งแรกนะคะและในวันนั้นก็มีการจับกุมผู้เข้าชุมนุมเกือบ100 คน The crackdown has triggered popular anger at an unprecedented level, and the following protest in Patumwan intersection, it was the first time when the police had used the high pressure water cannon to disperse the protesters, as well as arresting over 100 participants. หลังจากการถูกสลายการชุมนุมที่แยกปทุมวันเนี่ยนะฮะก็ทำให้เกิดการชุมนุมหลายจุดในกรุงเทพมหานครด้วยกันโดยการนัดผ่านช่องทางออนไลน์นะคะซึ่งจุดที่เยอะที่สุดนะคะในช่วงในการออกมาชุมนุมในระลอกนั้นเนี่ยคือที่5 แยกลาดพร้าวนะคะคิดว่าเป็นจำนวนหลายหมื่นคนเกือบ100,000 คน After the dispersal of the Patumwan protest, there were other protests which were mostly coordinated online, and the biggest one being at
5 แยกลาดพร้าว the ลาดพร้าว intersection where almost 100,000 protesters turned up ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีการจับกุมหรือว่าการสลายการชุมนุมนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดแล้วก็การชุมนุมเนี่ยไม่ได้เกิดความรุนแรงขึ้นไม่ได้เกิดความรุนแรงขึ้นแต่ว่ามีการปะทะแบบว่ามีความกดดันนะคะในการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ในหลายๆครั้งนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีความรุนแรงเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการจนกระทั่งไม่ได้การรุนแรงแบบอย่างในร่างกายนะคะจะเป็นจำนวนมากขนาดนั้นนะคะจนแต่ว่าจนกระทั่งมาถึงปีนี้นะคะข้ามมาเลยแล้วกันก็คือเกิดการชุมนุมขึ้นหลายๆครั้งแต่ว่าก็มีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะหลายครั้งโดยการใช้ water cannon มีการใช้โล่นะครับเข้าไปเพื่อบีบพื้นที่กระชับพื้นที่นะคะจนกระทั่งมาถึงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งแล้วก็เกิดการปะทะขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากขึ้นมีการใช้อาวุธนะคะเช่นกระสุนยางเกิดขึ้นนะคะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็รวมถึงนักข่าวด้วยHowever, the protests at the Lad Phrao intersection saw no arrests or no violence except for minor confrontation between protesters and authorities. However, fast forward to from that event into this year, there has been a significant increase or tendency of violence and violent crackdown.Including use of various weapons such as the rubber-coated bullets, as well as which has led to injuries as well as of the citizens as well as the press members. ซึ่งการชุมนุมเนี่ยก็หลังจากจุดคือช่วงก่อนแรกเนี่ยมันมีการใช้การสลายการชุมนุมด้วยไอ้นี่ใช่ไหมคะด้วยปืนฉีดน้ำนะคะปืนฉีดน้ำรถฉีดน้ำนะคะปืนใหญ่ฉีดน้ำแต่ว่านอกเหนือจากการใช้อุปกรณ์ในการสลายการชุมนุมที่ไม่ได้สัดส่วนแล้วเนี่ยสิ่งที่รัฐใช้อีกอย่างนึงก็คือการใช้คดีนะคะการใช้อาวุธที่เป็นอาวุธทางกฎหมายนะคะเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มแกนนำแล้วก็กลุ่มผู้เข้าชุมนุมเป็นจำนวนมาก So apart from the fact that the government has disproportionately used tools to manage assemblies, including using water cannon and rubber bullets, the government has also used legal tools to mass prosecute protesters.ซึ่งในช่วงแรกนะคะในช่วงของการชุมนุมในช่วงแรกเนี่ยได้มีการใช้มาตรา116นะคะก็คือการยุยงปลุกปั่นให้เกิดความแตกแยกในสังคมแล้วก็ใช้มาตรานี้ในการที่จะแจกคดีนะคะให้กับกลุ่มที่ผู้ที่มาปราศัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่พูดปราศัยที่พูดในประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่โดนมาตรา116เยอะที่สุดนะคะ In the early stage of the movement, Section 116 or the sedition charge was used to prosecute protesters, especially speakers who touched upon the topic of the monarchy. แต่ว่ามีการชุมนุมในครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเกิดขึ้นนะคะที่มีการเดินขบวนจาก3ย่านนะคะไปยังสถานทูตเยอรมนีนะคะซึ่งการชุมนุมในครั้งนั้นเนี่ยคาดกันว่าเป็นการชุมนุมที่มีคนเข้าร่วมเยอะที่สุดในบรรดาการชุมนุมทั้งหมดที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนะคะมีการยื่นหนังสือไปถึงสถานทูตเยอรมนีเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจนอกราชอาณาจักรของพระมหากษัตริย์ไทยนะคะซึ่งในขณะนั้นเนี่ยซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ทรงพำนักอยู่ที่เยอรมนี In the protest, which is regarded as the largest protest so far, is the march from Samyan intersection to the Embassy of Germany and
to submit a letter to the German embassy because on the issue of the king's reigning from overseas, because before that time the king had been residing mainly in Germany. ซึ่งหลังจากการชุมนุมในครั้งนั้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกแถลงการณ์นะคะได้ออกข่าวว่าจะมีการบังคับใช้มาตรากฎหมายทุกมาตราในการที่จะดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมนะคะแล้วก็หลังจากวันนั้นเนี่ยมาตรา112ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกนะคะได้ถูกใช้เป็นครั้งแรกแล้วก็มีกลุ่มคนที่โดนเป็นโดยเฉพาะแกนนำนะคะที่พูดปราศัยถึงประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ว่าก่อนหน้านี้ประยุทธ์จันทร์โอชาได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าพระมหากษัตริย์ทรงไม่มีความประสงค์ที่จะให้ใช้มาตรา112มาก่อน After the protest, Prayut Chan-o-cha had talked in the media that the government shall use all legal provisions to prosecute or to address the protest, and that was the first time the Section 112 has been used in 2 years. Before that, the king had he said that the king had required that the law or the provision not be used on the people. ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวของการชุมนุมในช่วงนี้นะคะเพราะว่ามาตรา112เนี่ยถูกใช้เป็นจำนวนมากนะคะในกลุ่มหลายคนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแกนนำหรือรวมไปถึงประชาชนที่ออกมาประท้วงหรือว่าประชาชนที่พิมพ์โพสต์ในช่องทางออนไลน์ด้วยก็มีหลายคนที่ถูกฟ้องด้วยมาตรา112หลายคนได้รับการประกันแต่ว่าหลายคนก็ถูกจำคุกนะคะ The Section 112 poses a major obstacle to the movement at this time because the Section 112 has been used not only on leaders and citizens but also on internet users who shared posts or comments on the internet. ค่ะซึ่งสิ่งนี้ก็เลยทำให้เกิดกระแสความหวาดกลัวนะคะในกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวในการที่จะพูดถึงประเด็นพระมหากษัตริย์แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นตัวที่สร้างความโกรธนะคะให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเกิดการเชื่อมโยงว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงมีบทบาทแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลConsequently, this has instilled fears among those who wish to talk about the monarchy. However, at the same time, it also triggers anger because the people link the monarchy and the role of the monarchy to the support of the government. นอกเหนือจากปัญหานะคะนอกเหนือจากปัญหาของการที่ใช้กฎหมายในการริดรอนสิทธิเสรีภาพของผู้ที่ออกมาชุมนุมแล้วก็ประท้วงโดยเฉพาะที่พูดถึงประเด็นพระมหากษัตริย์ด้วยเนี่ยนะคะการปัญหาอีกอย่างหนึ่งของ movement ที่เกิดขึ้นนะคะก็คือการที่มันเกิดขึ้นในช่วงแรกๆเนี่ยกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นกลุ่มที่เกิดจากการเคลื่อนไหวแบบออร์แกนิกนะคะก็คือเกิดขึ้นมาเองแล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวเองโดยที่ไม่ได้มีการรวมกลุ่มกันไม่ได้มีการจัดตั้งกันหรือว่าไม่ได้มีการที่พูดคุยกันมาก่อนจะออกมาเคลื่อนไหวทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ได้มีผู้นำนะคะอย่างชัดเจนในจุดนี้ก็เป็นทั้งจุดแข็งนะคะและในขณะเดียวกันก็ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยขาดความเป็นเอกภาพ Apart from using the laws to restrict the rights and freedom of the protesters, another obstacle being that because the movement in the initial period was organic without any clear coordination, organization, or leadership, which can be both seen as strengths as well as weaknesses in terms of the lack of unity. ซึ่งตรงนี้มันเป็นความท้าทายนะคะของการเคลื่อนไหวเนาะของการเคลื่อนไหวในกลุ่มปัจจุบันที่เป็นกลุ่มนิสิตนักศึกษาและประชาชนนะคะว่าเราจะสามารถผสานความแตกต่างแล้วก็ทิศทางในการเคลื่อนไหวเนี่ยให้นำไปสู่ข้อเรียกร้องที่เรามีร่วมกันได้อย่างไรนะคะแต่ก็มีการพูดคุยกัน
นะคะแล้วก็มีพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าเป็นความท้าทายของขบวนการเคลื่อนไหวในยุคปัจจุบันที่ไม่ได้มีแกนนำแล้วก็ไม่ได้มีระบบองค์กรที่อย่างชัดเจนนะคะ This is a challenge to the current movement. The question is how to bridge the difference between different groups in order to create a common demands. So the different groups need to engage in discussions to solve this problem. So this is the challenge of a leaderless movement. นอกจากความท้าทายในในเรื่องของการจัดการแล้วนะครับอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อท้าทายสำคัญแล้วก็เป็นข้อถกเถียงสำคัญของการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็คือว่าเราจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะคะในที่อย่างเป็นรูปธรรมเพราะว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้เนี่ยมีเป้าประสงค์อย่างหนึ่งที่บอกว่ามีการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะซึ่งเป็นฟิกเกอร์สำคัญทางวัฒนธรรมนะสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นฟิกเกอร์สำคัญทางวัฒนธรรมเพราะฉะนั้นการที่จะเรียกร้องให้มีการที่จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนขั้วอำนาจการหรือว่าที่จะให้มีการปฏิรูปโครงสร้างอำนาจใหม่เนี่ยมันเป็นการที่ปฏิรูปไปถึงโครงสร้างวัฒนธรรมนะคะก็เป็น challenge สำคัญเพราะว่าก็มันไปแตะถึงโครงสร้างอำนาจที่เขาพยายามที่เชื่อว่ารัฐแล้วก็ผู้มีอำนาจเนี่ยพยายามที่จะรักษามันไว้ตลอดมานะคะ So apart from the organizational challenge, there's also a question on how to create or how to achieve a concrete change because as we said, one of the demands was the royal reform and the monarchy is the key figure in the Thai culture. So we have to tackle the cultural structure as well. It is a major challenge in the movement. ค่ะซึ่งก็ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้กล่าวมาเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่ว่าเป็นที่มานะคะของการเคลื่อนไหวรวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างคร่าวๆนะคะของการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยรวมถึงการใช้กฎหมายต่างๆแล้วก็สภาวะและความท้าทายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวนะคะซึ่งตอนนี้ก็ในวันนี้นะคะก็มีคนที่ได้รับการปล่อยตัวมา2คนนะคะก็คือไผ่ดาวดินกับสมยศพฤกษาเกษมสุขนะคะก็ถูกปล่อยตัวมาในวันนี้โดยที่รับเงื่อนไขว่าจะไม่ร่วมกิจกรรมที่พาดพิงกับพระมหากษัตริย์แล้วก็จะไม่เดินทางออกนอกประเทศนะคะรับ2เงื่อนไขแต่ในขณะเดียวกันยังมีกลุ่มผู้ที่ถูกคุมขังจากมาตรา112เนี่ยอีกประมาณ 5-6 คนนะคะที่ตอนนี้ยังคงอยู่ในเรือนจำแล้วก็ยังไม่ได้รับการประกันตัว So all in all, this is a background of the movement as well as a brief summary of the events so far, and including the use of the laws as well as challenges associated with the movement. However, today 2 activists have been released on bail, which are Pai Dawdin and Somyot Phuksa Kasem Suk, who granted bail on the conditions that they're not involved in any political activities, including activities targeting the monarchy, as well as to refrain from traveling abroad. And however, right now there are still 5 to 6 activists who are being detained under Section 112 charge. ซึ่งในขณะนี้นะคะก็เพื่อน2คนนะคะก็คือเพนกวินผลิตชิวลักษณ์แล้วก็ลุงปนัสยาก็ทำการประท้วงในเรือนจำด้วยการอดอาหารนะคะซึ่งเพนกวินอดอาหารนานกว่า30วันแล้วก็ลุงปนัสยาใกล้จะครบ1เดือนแล้วเช่นเดียวกัน As of now, our 2 friends in the prison, namely Penguin and Rung, have been on hunger strike, with Penguin having been on the hunger strike for over 30 days, and Rung is also almost a month. ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นข้อกังวลแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงกับคนที่อยู่ในขบวนการแล้วก็กลุ่มนักกิจกรรมเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าเพนกวินเนี่ยก็มีปัญหานะคะในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วแล้วก็การอดอาหารของเขาเนี่ยก็ทำให้สุขภาพของเขาทรุดโทรม
นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันศาลก็มีคำสั่งไม่ให้ประกันตัวนะคะเป็นหลายครั้งนะคะแล้วก็เกือบทุกคดีทีนี้ก็เป็นข้อกังวลว่าเป็นข้อกังวลแล้วก็ข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าศาลในกำลังที่จะใช้อำนาจในการคุมขังเนี่ยเพื่อทำให้เพื่อนของเรานะคะเสียชีวิตในเรือนจำSo this is very concerning because Penguin is already combating health issues and the hunger strike has made his health to further deteriorate. And the court has repeatedly rejected the request to bail of our friends many times. So right now the court is being criticized for using the arrest and detention to restrict the rights of the activists as well as to injure them ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะคือเพื่อนของเรานะคะทั้งหมดทุกคนที่ถูกขังจากมาตรา112นะคะยังไม่ได้ถูกพิพากษาให้มีความผิดดังกล่าวนะคะเป็นเพียงการฝากขังเพื่อรอการพิจารณาคดีเท่านั้นดังนั้นการฝากขังในครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการฝากขังอย่างไม่ชอบธรรมนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการที่จะกักขังทรมานเพื่อนของเราไม่ให้ออกไปทำกิจกรรมหรือว่าจัดการชุมนุมได้อีก So the detention is seen as unlawful because our activist friends who are being detained for Section 112 charge are being detained pre-trial, meaning that they are awaiting their investigation and court trial. So the detention is seen as a way to torture them and to stop them from engaging in political activities. ก็นะคะวันนี้นะคะเพนกวินน้ำหนักลดไปกว่า20กิโลกรัมแล้วนะคะแล้วก็ลุงปนัสยาก็น้ำหนักลดไปกว่า10กิโลกรัมทั้งคู่มีสภาวะอ่อนเพลียอ่อนแรงนะคะแล้วก็โดยเฉพาะเพนกวินตอนนี้เดินไม่ไหวแล้วนะคะก็ต้องใช้รถเข็นนะคะก็แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยทุกๆครั้งที่ออกมาศาลก็จะมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยประกบทุกครั้งทำให้ญาติพี่น้องนะคะโดยเฉพาะครอบครัวไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวได้แล้วก็ทนายไม่สามารถที่จะปรึกษาคดีได้อย่างเป็นส่วนตัวนะคะ As of today, Penguin has lost over 20 kilograms of weight and Brung as well has lost over 10 kilograms of her weight. And both of them are suffering from exhaustion and fatigueness. And Penguin has to rely on a wheelchair in order to move. And every time when they come out of the prison, they are accompanied by officers of the Department of Corrections who made it impossible for relatives, families, and lawyers to approach them and have a private conversation with them. ดังนั้นนะคะก็ด้วยสถานการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเรานะคะในเรือนจำนะคะทั้งการถูกคุกคามในยามกลางคืนในเรือนจำแล้วก็การที่เพื่อนของเราอยู่ในสภาวะร่างกายที่ย่ำแย่แต่ว่ายังไม่ได้รับการประกันตัวอย่างไม่เป็นธรรมนะคะจากศาลก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะแล้วโดยเฉพาะในระดับนานาชาติช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็ส่งเสียงนะคะโดยเฉพาะเราที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะให้เรียกร้องให้มีสิทธิคืนสิทธิการประกันตัวซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเพื่อนเราให้เพื่อนเราได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็ต่อสู้คดีอย่างเป็นธรรมค่ะ So due to the risky situation facing our friends right now, we want the international community to keep voicing out for them in order to return the right to bail, which is a fundamental right to our friends so that they can be defending their case lawfully and fairly outside of the prison. ค่ะก็งั้นขอเป็นประมาณนี้ละกันนะคะก็ขอบคุณมากค่ะพูดยาวมาก So I would like to end my presentation now. Thank you for your attention. Thank you so much, Raptors and Captain, for the amazing work. So I think what I'm going to do is to go through quickly on a small journey, like picture journey.
the small picture journeys of what Thailand has gone through, because I think Raptor have done a great deal explaining very thoroughly on what has happened in Thailand so far. And if there's any questions and or something that you might want to know more, we are here to explain a bit more, and then we hope that you will stay with us at the end to take actions to free our friends together. So I will share my screen. And let's see, I can do this. 1 second. Share, and then one second. And 1 second. Screen. Okay. I will start going through my presentation. Is that okay? So I'm just gonna quickly show you what has Thailand happened so far, and the pictures of Thailand, so you can have a glimpse of what's going on. You might have seen Thailand. It's in a way, it's like a beautiful country. We have great food, and the weather is always nice, and people are smiling all the time, and not just that, there's a lot more of human rights violations issues that the government is trying really hard not to tell the world that this not happen. And I think this is a great platform for us to present what's currently happening and the beauty of the new current routine, the new generations going on the street to ask for the justice and for the rights. Next slide. So, as Raptor has mentioned before, that the protest has been happening since last year, in 2020. We Amnesty International Thailand, where I work with. We have monitoring the protest throughout Thailand, and from either just going on to the protest itself or monitoring online. We have recorded more than 800 protests. Sorry for the typo. Last year, and even in March and in April, and in March and in February, we saw more than 80 protests in each month throughout Thailand. So what happened? Like Raptor said, many different elements have made it possible for people to go on the street asking for, demanding for the rights of what's happening, and demanding for the rights and asking some what is theirs, right? One thing that was important was the emergence of COVID-19 and the fact that the government and its capability of managing the COVID, even though the rate of COVID-19 has been quite low in Thailand, it has increased rapidly on the disparities of income for especially people who have been poor already. The restrictions such as the emergency decree that has implemented in March 2020 and the severe emergency decree. The question is that why, the decree, the first intention of the decree is to intentionally to eliminate or to eradicate the COVID-19. But what has been using it for 1 year is that the majority of people has been charged with emergency decrees solely politically, especially with people who are going on protests and stuff. So Amnesty itself, a lot of people have questions on what the legitimacy of the emergency decree itself. And the pictures show that this is the police, and the police from around Thailand would come to Bangkok in different forms. And this is the basic of how the police are preventing people to fully protesting. We understand that the current COVID situations is going on not just in Thailand, but around the world. What happened so far is a lot of protests are trying to find a way to be able to express their voice, obtaining right to health, right to life, and at the same time right for freedom of expression, because they're both equally important.
The next one is the pictures that I think this event was Rapter who organized it. He was not just 800 protesters happened last year. The diversities of the issues has become beyond imaginable. It's no longer just the freedom of expression that people ask for. The different topics and issues have been discussed, and this one is I think it's the second what's it called? The mob Dong Ting Song, I think that's what's the name of it. And what happened is like there are so many issues that's talking about women's rights, LGBT rights, right for abortions, and different people coming out together to ask and create a space for people to be able to critical asking the question of what's happening in Thailand and why has it come to this point. The three finger salute. A lot of people internationally they hear this is from the Hunger Game in itself. There is a meaning by itself as well. The equality, justice, and brotherhood or sisterhood. So basically, it's designed to show that we know that the Thai protesters are no longer willing to bow under the head to the oppressed government and free from the oppressions. This pictures was what Rapter has mentioned before. This is the first time that the protesters start talking about the royal families and questioning the power that it was unspoken power that they have. The Harry Potter protests. And these type of protests, since it was a bit difficult to speak on directly on the current issues, Thai was very creative, and I think this is amazing that they are trying to find a way to be able to speak and using symbols and pop cultures to speak with it. This is one of them is Harry Potter. Though the intentions, the context, the speeches itself is very heavy and straight to the point of questioning the current politicals and culture systems. The other one that people that Raptor had mentioned as well, this is ham taro, and I think it's quite we get the trend from Japan having ham taro. I think what I'm trying to understand is the ham taro is it's just something cute and something that it was like doesn't feel like it's harmful, but in the same time, ham taro eat a lot, equally to what the protests are referring as, they're taking taxes from the people and not giving it back. Another very interesting protest way is duck. Rubber duck has been a great sample at the end of the year, where there is different types of rubber ducks on the street to show that the rubber. I think the symbols varies from times to times of what Thailand are trying to print, but in a one way, it's trying to show the humor and the fun part of the Thai humor as well. The rubber duck has gone through quite a bit. The rubber duck now has a title, like a royal titles or governmental titles, and rubber ducks now are the one who are protecting people instead of the police, and protecting people away from water cannon. Like Raptor said again, the diversity, the creativity and the diversifications of the protest has been quite fun for people, especially young people, to engage. There's a group called Rapter Dance, which is trying to create more of the fun protest. We could dance in the protest as well, and that become a norm that you see people from different generations, the generation red shirts who protest in a certain way, and the younger people protest in a certain way, but those are beautifully combining in the same protest together, and you could see people walking in and out participating in the protest. So the way you sending the message from the protesters to people who see us in the same fear of communicating has been exponential, and it just move away from the Twitter world or move away from the online world.
I think this is quite an impactful pictures that I think before 4 or 5 years ago, Amnesty Thailand or other organizations, we were trying to organize the Pride Parade for many times. And of course, there is always an emergency laws or exceptional law that you are not politically gathering more than 5 people, 10 people, 2 people, or none of it at all. And now, to be able to see the flag this long going on in the middle streets of Bangkok, it's to show that this Thailand has changed in a way that people become very brave of what they want to do and be a part of the big protests. And move away a little bit on the natures of the protests and the fun and the creativity ideas. There's a lot more to talk about why Thailand is in such deep and oppressive regimes. Understand that Thailand is always, we have millions, no, not millions, but a lot of cool throughout the years as we have democratized on the process of democratization. The question is, there always an reoccurring event where the military come up to the powers and stay in power for a while. They be a part of the government long enough to be able to change certain structures or certain norms that they want to see, and then they step down and give people some freedom to be able to self-govern, and then through the time again, and this loop is keep going on and on and on. Which means that we haven't had a strong structures of people be able to take rights for themselves, be able to speak up, or be able to ask, what's right and what's not. It's always the people in power who tell them what to do and what's not to do and what constitutes as rights and wrong. So with a very fragile society, it's and plus the government has created such a centralizations of power. There's a little trust within the government and a little trust between the government and the people in government, which creates a very fragile systems as well. So with that, especially right now, the younger generation, when it comes to economic inequality, the ability to right to studies and the futures, and just to go on the street, it has become difficult for them just to live. And now I think young people has realized that they could take it back, and they want to have a better now. And they want to have a better future, which is, I think, this is why a lot of young people come to the street, because they have no idea what their future job's going to be. There are always false promises that, if you finish university, if you have good grade, then you have good job. And I think that's something that's a false promises for a lot of young kids. A lot of people's been left out from the systems, especially with people who marginalize the group. And this pictures I wanted to show because the people who surrounded the group are citizen volunteers who become the security guard for speakers, Anonampa, who are speaking up and telling them and be a part of the protests, who bring the people on the street together. Talking to on the cases so far and the freedom of expressions and freedom of assembly and other rights iterates in Thailand. I think Amnesty has been always been documenting on the excess use of the legal systems against dissidents in Thailand. The law, the overall defamations laws are the ones who trying to shut the people and the silencing the whole general atmosphere. I think Rapter mentioned that the Article 112 or less majus, which mean that you can't defame or you can't make the members of royal family to defame them. Though this law hasn't been used for a while, which the actual promises to the people. Though from this year we have seen quite a staggering number of the people who are in jails on pre-trial. Talking to
just speaking out and asking and what's right, what's wrong shouldn't make people being in jails. If the society is healthy and willing to accept rights, these conversations should be healthy for everyone in the society. But it's opposite. It is very opposite. So, when you are governing with people with fear and an absolute justice system, you hinders a lot of people's ability to be themselves, and in a way it loses your own dignities and ability to be who you are as human being. Talking about the cases of what's going on right now, let me pull out some numbers. Since last year, there has been at least 82 individuals who've been charged with the Article 112. There has been at least 103 people who's been charged with sedition law, which means I think the explanation of sedition law has been diversified a little bit, but it's something that that when you have no other laws to put people to charge people, sedition law usually are the one that people go to. And another thing is, of course, emergency decree. It really depends on what's the mood of the court, the police, and who are they charging. And in the same time, there are at least 444 individuals who've been charged with emergency decree. That in a way is a very saddened and big number for people who come out to protest, which we haven't seen before. This person, his name is Ano Nampa. He's a human rights lawyer that's been working with Thailand Human Rights Lawyer Associations. Right now, he is one of 20 people who are still being detained on the pre-trial, and they have been asking for bail and been denying the bail. The question is why are they being denied bail? Is that simply what Amnesty has gathered information is politically motivated charges. With that, I want to talk about this is the charge itself and how the police has been reacting to protests and crackdown. We understand that we are in the COVID situations, but taking that the nearly 1 year ago, the rate of the COVID infections in Thailand is very low, and I think a lot of people are pretty precautious of what's going on. And as Rapter has mentioned, there's a wave of if there is an increasing in infections, the people understand and trying to change a different form of protesting. So, looking at the policing and the crackdowns, Amnesty International and Amnesty International Thailand have recording crackdowns and protests in Thailand. I think even in March last month, there were 3 crackdowns on the protests, and 2 has been in the same day. This is the pictures of what Raptor has mentioned is the protest in front of the in center of Bangkok, where if you could see the person who facing with the brown shirt with the right arm straps, he is a new journalist. And the people, what happened is the government and the police give the excuse that the way and the measure the police has been using is justified and obliged to international law and standards and norms. What we see is that if the protests were peaceful, the government has no right at the beginning to use the force. But what the forces has been used can be only used when the protest no longer peaceful, and has to be used in the way that's proportionate and timely, and then not just scattered. And this is one of the pictures has presented show that since the protest has been overly peaceful, the police has no need to use the water cannon with irritants at all. And in the same, if there is 1 or 2 people who are not peaceful, the police has to take individuals, not the whole disbursement of the crowd. This is to show as well, the first argument said they should not use the water cannon at the beginning. The second pictures is to show that if you are using water cannon, what's the guideline under the UN of Article 37 said that you can't use
spray water cannon from the upper to between the upper body, but it has to be lower. The intentions of the water cannon is to stop the action, not to get people injured, and that's opposite to what the Thai government has done. Another water cannon has been used again. This time, right after the water cannon has been used, the police clearly stated they were misusing it and accidentally using it and apologized for it. It's clearly explained that the government or the police or the state hasn't give enough police training when it come to managing protests or the crowd, and clearly there is no coordinations of what to do and what's not to do. With that, I think this is to show, apart from the water cannon, there has been a beat in the baton, and the way it's called, it's called kettling, which means that when there is a crack and a disbursement of the crowd, the police would go and charge individual people by surrounding individual people and either beat them or not letting them to escape. Under international law, if you want to disperse the crowd, you need to leave people space to be able to leave the site. What happening on the day and on this day and many other days afterwards is that the police are closing the road for people to leave the house, to leave the site and be able to leave the site to leave the site in a harmful way. Though now it was the police who's chasing after the protesters and beating them up. They were recorded, there was a rubber bullets being used and shooting right at the chests of the protesters. And I will show you this picture first. This picture is for me, it's very hard, but then we have to see because we need to know what's going on. The police is kneeling to one of the this is the site in front, not far from military command 1, I think. And right after the crackdown, the police used a tactic of kneeling to a protester, Nick. And the protester himself, he is 17 years old, when he's still a student. The way the police has been beating him up and putting him to jail is unlawful and doesn't oblige by rule of law, and the way the aggression has been used is very questionable and clearly violate human rights. I think I have a quick figures for you guys is that there has been 33 students under 34 cases has been charged. 6 of them have been charged with Article 112, which is we've never seen before. We never seen students being charged with Article 112 until the end of last year. I think this is the pictures where at the Democracy Monument, the pictures of the protesting for One Shalom. Since the disappearance of One Shalom in June 2020, Rapter has mentioned as well as one of the many trigger points that asking people to, questioning what's going on into society. What happened in One Shalom is he has been disappeared. He is political refugees who were residenting in Cambodia, and there was a day that he disappeared, and his sister were trying to look for him and asking justice for his brother by contacting both the Thai government and Cambodian government, though the question has been quiet and there is no cooperation between two governments at all. And now people are asking, because people could be disappear any day and you could be the one who disappear as well. The question of creating atmosphere has triggered a lot of Thai people point that it could be them if you are speaking out, if you're one of them, and to speaking up shouldn't make you disappeared. And I think this is a very good pictures of how many people they were on the protest side, and if you see the red spot on the side, there's a lot of food carts who's selling rice and chicken, which is wonderful. With this, I want to bring you to what is happening in Thailand. What's happening in Thailand right now is that there is a strong
there is always a long pressures of the government suppressing its dissidents and suppressing peoples in general. I think it was a time where educational reform was needed. Students who under 18 has been speaking out about what the quality of educations, and people who in universities questioning about like their futures, what's going on, people who work in different sectors, people who are marginalized, indigenous people, LGBTs, abortion right. These questions hasn't been answered for people, and I think this is a trigger point for people to come out and asking those questions. But instead of the government listening to people, they use harsh law and they use physical crackdown on the protesters. I want to flag you one of the cases which is quite severe. Kun Anchan, who is now facing 87 years in prison. It's the longest we have seen so far with the less majestic in computer-related crimes. She has been convicted last year, and what it's quite triggering that people could face up to 87 years. I think a life sentence in Norway is 32 years. Nearly at the end of my presentations, this is one of our officers went to meet Rung on the 21st, 2 days ago, and like Raptors and Raptor mentioned, Rung and Penguin is now on hunger strike, and there's a lot of questions on the approach of hunger strike and how long can they live, and this is a good approach. And this is what Rung said, like, I don't want people to forget the reasons why we are going on hunger strike. We are going on hunger strike with the only demand on the right to bail. The fact that they're still in prison since the court hasn't actually provided, it's still a pre-trial, and like Captain clearly translate that, like, she should have the right to defending her cases, that is lawful. And this is our director's quote on what's happening in Thailand, is that the mass prosecutions and denial of bails demonstrate how the justice process is being used as a tool to rationalize attack the right to freedom of expressions and peaceful assembly. People are entitled to legitimate rights and express themselves and participate in activity concerning the social issues. The fact that now it's every law that come up is just a tool to or just a weapons to stop people from speaking. What's happening right now is you see every evening there will be people socially distancing in front of not just the Supreme Court but everywhere in Thailand to send up 1 hour and 12 minutes to asking people to be released. And with that, in my note with that is that, even though they are in prisons, a lot of Thai people are still continuing to pressure the government, and we need to make the voice heard, not just in Thailand, but globally, that Thailand needs to help, and Thailand is a country that could, in a way that a lot of people has realizations of human rights. It's just the government is not willing to listen. And in order to do that, and as the Thai government is a very face-saving government, having international pressures is very virtual. And just for people sending letters to people who are in the prison from around the world is just make the heart full. So I have a little actions for you guys to take. Amnesty International Thailand and around the world has a campaign called Free Rasadon. And to make sure that to stop harassing dissidents and silencing protesters is what you can do. It literally just spread the word what's happening in Thailand. You can write an e-letter, which is in the QR code right here, and you can sign an urgent actions. Let me go through the questions a little bit. Okay. Question. I think the first question is asking how can people in Japan or other countries support the folks in Thailand. I think this is clearly answered, like following up what's happening. Use your media, use your platform that you have, telling your local media what's happening in Thailand, and young people who are speaking up their voice are now facing jail time, and so
I think that's what you can do, and yeah, write letters. And I think Amnesty New Zealand have sent us some letter, and we have forwarded to the prisons, and people in the prison has been very grateful to read and to know that Thailand is people still think about Thailand and think about them. So let me see if I have any more presentation. Yeah, you can also put a tag at Amnesty Thailand or hashtag Free Rastodon. So you can also send us the physical letter with a heart, and we will forward to the prisons with that. Yeah. So maybe Raptor and I could answer some questions after this, Tanvi. Yes, so we've compiled questions from both our Facebook stream and YouTube, and we'd like to ask you guys some questions that the audience has for you guys. And if any audience members have any more questions, you can still continue to add them to the comments. Yeah. Thank you. So the first question is, how interconnected are the military and the police? Do their interests intersect? Can I translate to Raptor? Is that okay? Yes, คำถาม yes, ก็ please. คืออะไรนะตำรวจกับทหารเนี่ยเกี่ยวข้องกันขนาดไหน แล้วก็ทำงานด้วยกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่า หรือไม่คุยกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตอบตามความเข้าใจนะคะไม่ได้มีหลักฐานเชิงวิชาการมารองรับนะคะก็ประเทศไทยเนี่ยระบบตำรวจกับทหารเนี่ยมันใช้ระบบทหารร่วมกันนะฮะหมายถึงว่ามันถูกเทรนมาในลักษณะเดียวกันคือการใช้อำนาจของรุ่นพี่สั่งรุ่นน้องขึ้นมาแล้วก็กองทัพเนี่ยมันกองทัพเนี่ยปกครองตัวเองนะคะไม่ได้มีรัฐบาลไม่ได้มีอำนาจในการปกครองกองทัพขนาดนั้นในความเป็นจริงแล้วมันเลยทำให้ตัวทหารเนี่ยมันสั่งสมอำนาจได้เพราะว่ามีกองทัพมีกองกำลังมีอาวุธอยู่ในมือเพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่พอในสถานการณ์ที่ทหารเนี่ยยึดอำนาจแล้วก็ครอบครองอำนาจเนี่ยมันทำให้ทหารเนี่ยสามารถที่จะควบคุมอำนาจของฝั่งตำรวจได้โดยที่เข้าใจว่ากลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่ของฝั่งทหารและตำรวจเนี่ยมีเขาเรียกว่าน่าจะมีนี่อ่ะค่ะน่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างน้อยที่สุดคือการรักษาสถานภาพทางอำนาจนะฮะหรือว่ามีคนที่อยู่สูงกว่านั้นเป็นคนออกใบสั่งมาอีกทีนึงนะคะคิดว่าตรงนี้เป็นลักษณะของความเชื่อมโยงทางอำนาจของตำรวจกับทหารนะคะคือตำรวจกับทหารอาจจะไม่ได้เป็นก้อนเดียวกันขนาดนั้นแต่ว่าถูกผูกโยงด้วยอำนาจแบบเดียวกันแล้วก็สถานการณ์ที่ทหารเป็นหัวค่ะก็สามารถออกคำสั่งตำรวจได้แล้วก็ใช้ตำรวจเป็นเครื่องมือในการปะทะกับประชาชนก่อนเพราะว่าถ้าใช้ทหารเนี่ยมันจะเป็นสงครามใช่ไหมฮะมันจะเป็นลักษณะของกฎอัยการศึกแทนก็ใช้ตำรวจออกมารับหน้าแทนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาตรการเดียวกันนะคิดว่าค่ะ So both the police and the military are governed by the same principle of seniority. However, the police manages itself, meaning that they are not supervised or overseen by the government or the civil department. So in the situation where the military has taken over the country, has taken the power, they are able to control different divisions, including the police as well. And from my understanding, this is not backed by any research or anything, but the military can control the police and use them as a tool to police the assemblies. Because if they took a direct role to police the assembly, it meant that it would be a situation of the martial law. However, my understanding is that the high-level senior officers, both in the military and the police, share the same interest of keeping their interest intact. Do you have anything to add, May? No, I think like Raptor said, it has been intertwined how the military, police, and the
what's it called, even the civil servants are intertwined in its work itself. So the questions on check and balances has become a little either the police is able to questioning the military, or military questioning the police, because at the end of the day it's the centralizations of the power that was the key, which means it leaves such a little room for citizens or people to be able to questions, or even to become like whistleblower or telling what's wrong with the system itself. Thank you so much for such a detailed answer. We have a couple of more questions. One question from another viewer is, how is the atmosphere among protesters? Is it an atmosphere of hope and belief in change, or are people starting to get disillusioned now after protesting for so long? อันนี้ก็เป็นคำถามสำหรับ Raptor นะครับว่าตอนนี้บรรยากาศในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนนี้บรรยากาศมันเป็นแนวเหมือนกำลังมีความหวังหรือมีความเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ผู้ชุมนุมหรือว่าประชาชนเนี่ยรู้สึกเริ่มผิดหวังก็ถ้าพูดกันตามจริงนะคะคือช่วงเวลาที่ผ่านมากว่า1ปีเนี่ยช่วงแรกๆมันเริ่มต้นการเคลื่อนไหวด้วยความหวังนะฮะคือมันมีความโกรธเป็นพื้นฐานเนาะมันมีความไม่พอใจกับมาตรการต่างๆแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่รัฐบาลเป็นคนก่อเนี่ยเป็นตัวจุดประกายแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันมีความมันขับเคลื่อนด้วยพลังของความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราถูกบีบทุกวิถีทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกฎหมายหรือการใช้ความรุนแรงของภาครัฐเองก็ตามเนี่ยมันแล้วก็ระยะเวลาที่นานขึ้นของการชุมนุมโดยที่โดยที่เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจนะคะไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องแม้แต่ข้อเดียวนะคะของกลุ่มที่ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยมันก็สั่งสมความโกรธความไม่พอใจและความผิดหวังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทำให้เราก็เชื่อว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้การชุมนุมเนี่ยมันเริ่มที่จะถอยลงแต่ว่ามันก็เป็นไปตามไซเคิลปกตินะคะของการชุมนุมเพื่อประท้วงรัฐบาลที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกที่จะต้องมีจุดที่เราอาจจะต้องถอยขึ้นมาทำงานในลักษณะของการนี้มากในการ organize หรือว่าในการสร้างมวลชนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าตอนนี้มวลชนอยู่ในสภาพไหนคือเราคิดว่ามันหลายๆอย่างผสมกันนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่ตั้งไข่กันใหม่ตั้งตัวกันใหม่แล้วก็มองหาทางที่เราคิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นมากกว่าอุดมคตินะฮะเราคิดว่าเป็น challenge เหมือนกันครับเป็นความท้าทายของการเคลื่อนไหว Okay. So in the past year, directly speaking, the movement started strong, which is triggered by anger and dissatisfaction towards the actions by the government. So inevitably, the movement has been driven by hope for change in the beginning. However, after a while, after facing a lot of pressures, be it from the laws or from the violent crackdowns of the authorities, as well as the prolongation of the movement period and the time frame, it has coupled with the unresponsiveness by the government and the authority to the demands, it has driven the disillusion of the movement as well. However, I believe that this is considered a normal cycle of the movement everywhere in the world, and this is probably a time when the protesters are taking a step back to think about the possibilities and be more realistic with the demands. ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าความอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะก็คือปัจจัยเรื่องสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกด้วยนะคะมันก็ยิ่งบีบให้การชุมนุมบนท้องถนนเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากขึ้นแล้วก็มันก็เลยทำให้ลักษณะของการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็อ่อนตัวลงไปด้วยตามสถานการณ์เหมือนกันค่ะ And at the same time, one of the most important factor is the COVID-19 pandemic that is happening everywhere. It further weakens the movement as well in the country. So, do you guys, May and Siraphop, both of you, do you think that the students are getting a little less ambitious in their goals, given that they've been protesting for so long and the government hasn't relented to any of their demands? I can start. I think what happened is that
Rapter said that the first wave has driven with the angers and a long term of suppressive the rules and how the government been functions, especially with the COVID wise, and now the government and the states are able to kind of find the way to silencing the people within the systems, especially with charging people with ridiculous laws and detaining the people and make sure like they do health visits and people as young as 14 being charged with less just law. That's something that's unheard of. So I think it definitely torn a little bit of why like what's the future is going to be if everyone's in jails and every step. A lot of people have to be a lot more precautious of what are they doing right now and what can they do. But I think what is there is still hope, and I think we just need to, a lot of people is now going back to realizing what has to be changed. And I could see a lot more groups and young people. I think yesterday I was participating in a students movement, and they want educational reform, and they feel like, okay, we were on the streets, and they know that we exist, and they know that like they can't underestimate the power, and now we will go and change in the policies wise, and we create a group and we create a more capacity building. I think the tactic has been changed a little bit on how they want to see, and they want to be a bit more organized of what's happening so far. But definitely the approach to the police so far has been quick. And once if that protest, the police is there, and if it's significant enough when it comes to the matters of the government, they would definitely arrest the people right away, and then they deal with the charge later. So for me, it's it took a step back, but I don't think it's a dead end. We just need to find a new opportunity for what to do. So yeah. Thank you so much for that answer. Another question that we have from a viewer is, what social media channels are the young people using in Thailand right now? And are they able to safely voice their opinions on social media? เหมือนว่าช่องทางที่ใช้กันตอนนี้นะคะในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยส่วนมากจะเป็นTwitter นะคะแล้วก็ Facebook เนาะแต่ทีเนี้ยคือถามว่ามันเซฟไหมนะคะมันไม่ได้เซฟนะคะมันไม่ได้ปลอดภัยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการใช้บังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นการเลือกบังคับใช้นะคะก็คือเขาไม่ได้ที่จะแจกหมายใส่ทุกคนแต่เขาเลือกเป้าที่จะใช้นะคะดังนั้นถามว่ามันเซฟไหมมันไม่ได้เซฟนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เลือกที่จะใช้กับใครอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่มีบทบาทในพื้นที่ของการเคลื่อนไหวเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้ใช้อะไรกับคุณแม้ว่าคุณจะเพดานการพูดถึงอาจจะไปถึงขั้นเรียกร้องในสิ่งที่สูงกว่าที่มันเป็นอยู่ก็ตามนะฮะ So the main social media channels that are being used are Twitter and Facebook. And when it comes to the question of them being safe or not, the question is no. However, the enforcement of the law by the authorities mainly target certain individuals and not everybody. So the fact that we used Twitter and Facebook doesn't mean that everybody or anybody would get prosecuted or targeted. Because if you do not have a prominent role in the movement, even though your content can be really, really aggressive / strong, you may not face anything. แต่ในขณะเดียวกันก็โดยเฉพาะมาตรา112เนี่ยนะคะมันจะเป็นใครฟ้องก็ได้เนาะอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งกันได้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะคะเพราะว่าก็อาจจะมีคนที่นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่บังคับไปฟ้องกฎหมายนี้กับใครก็ตามก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ However, at the same time, the section 112 the lèse-majesté law allows anybody to file a lawsuit to make an accusation. So it is a major danger of anybody posting anything online related to the monarchy. I see. May, do you have anything to add on to that? May Miu. I may.
Sorry. I think Amnesty Thailand and a lot of young people that try to communicate, of course, in Twitter and on Facebook, Instagrams and stuff. Though I think one thing that if it's safe, it's not safe. Like Raptor said, like that they especially targeted to certain people. And in the same time, the military. We have recorded it's called it's the operation by the military to create a hatred within the online social platform as well, to make people polarize of the understandings and discredit of the in the system, to discredit the rightful peaceful protesters, and then kind of degraded the way that they're trying to work. So every time some people want to post, you will see a quick response on, oh, this is nonsense and you shouldn't do this and stuff. So I think with that, it becomes the online world has become a bit increasing of bullying and hate speech in a way, and in the same time saves why the internet in Thailand is it's not safe. If one person's arrested, there is a need to train how do we secure information on the phone and online communication that each protesters has been working on since, and make sure that it's not a domino effect that one could find charges and the police when they confiscated their phone could dig some more stuff. So yeah, I think what happened is, I think at the beginning of protest, people quite aware of these issues, and they're trying to find different alternatives of how they can use different platforms such as Telegram to communicate, to make sure they become a bit anonymous of what's happening like on the ground, and make sure that they have enough information if they get arrested and stuff. Yeah. Thank you for that answer. Another question that we got from a viewer is, how is generational differences affecting the protests? Like, how are older people in Thailand responding to the student protests going on right now? ดร.เริ่มไหมคะ ถ้าจะช่วยรบกวนแปลนิดนึงได้ไหมครับ ได้ครับเดี๋ยวเราแปลให้เมย์เรื่องช่องว่างระหว่างวัยเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวการชุมนุมของเยาวชนบ้างไหมครับแล้วก็เสียงหรือความคิดเห็นของคนที่อายุเยอะผู้ใหญ่เนี่ยต่อการชุมนุมของนักเรียนเป็นยังไงบ้างมีผลนะคะมีผลมากแล้วก็มีความแตกต่างกันนะคะแต่ว่าในที่นี้ก็จะบอกว่ากลุ่มคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะก็ไม่ใช่ทั้งเจเนอเรชันเนาะที่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่าก็มีจำนวนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งนักเรียนนักศึกษาเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีผลในแง่ที่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ใช้การศึกษาหรือว่าใช้ไอ้ propaganda เนี่ยนะคะการโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยในการที่จะสร้างสภาวะของความเป็นชาตินิยมแบบสุดโต่งนะฮะมันเลยทำให้คนที่อยู่ในเจเนอเรชันก่อนเนี่ยที่อาจจะรับสื่อทางเดียวนะฮะหรือว่าอะไรเงี้ยหรือแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยมใช่ไหมคะความกตัญญูความเคารพผู้ใหญ่การเชื่อถือผู้ใหญ่อะไรเงี้ยมันเลยยิ่งทำให้สิ่งนี้มันฝังรากลึกเนาะพอกลุ่มเยาวชนเนี่ยการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนเนี่ยมันไปกระทบกับการเปลี่ยนแปลงระดับวัฒนธรรมมันก็ทำให้เกิดการสั่นคลอนของความเชื่อความศรัทธาแล้วก็อำนาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เกิดปฏิกิริยาการต่อต้านที่รุนแรงนะคะจากฝั่งของคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็ฝั่งคนที่ยังยึดถือในวัฒนธรรมแบบเดิมแล้วก็ลักษณะวัฒนธรรมแบบอำนาจแบบเดิมอะไรเงี้ยค่ะมีการจัดตั้งนะคะกลุ่มที่ออกมาต่อต้านอย่างเป็นรูปธรรมนะฮะมีการโจมตีผ่านทางสื่อช่องทางต่างๆด้วยแล้วก็อันที่รุนแรงที่สุดนะคะก็คือการจัดตั้งในเชิงกายภาพนะคะคือมีการจัดตั้งกลุ่มแล้วก็คุกคามคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันทางการเมืองอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าอันตรายมากนะคะแล้วก็เป็นข้อสงสัยว่าอาจจะได้รับการซัพพอร์ตการสนับสนุนจากรัฐหรือคนที่อยู่สูงกว่ารัฐ
ไปอีกทีหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับเป็นก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมานะครับเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายกับคนกลุ่มนี้ก็ไม่มีนะฮะไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายกับคนกลุ่มนี้อย่างเป็นรูปธรรมเหมือนกับที่บังคับใช้กับฝั่งที่ต่อต้านรัฐบาลผู้ประท้วงอะค่ะส่วนการ Okay, sorry. So the generation difference plays a role in the movement for sure. However, it doesn't mean that the whole generation of older people or adults are against the students or the youth movement. Only certain groups of adults are in the opposite side of the movement because the political propaganda are carried out through the education system, which is intended to drive extreme nationalism, and the older generation tended to consume the media one-sidedly because there's less variation and diverse ways to consume information. And when the younger generation are moving to tackle or to change the traditional values of the society, it naturally triggers resistance on their part and those who try to protect it. And there have been attacks have been mobilized at different levels, including in the media. But the most dangerous format is the physical one. So there have been groups who have been that have been founded to impose physical as well as concrete harassment towards the students. And we have a suspicion that these groups have been supported by the government, the military, or even people who are higher than the government. And the laws have not been equally applied to these groups. Yeah, maybe I'll just quickly add on generation gaps. And of course, I think one of the very interesting economics in Thailand, she just wrote a book about the Cold War, the Cold War generations and the current generations right now. And I think it's clearly said, with the Cold War generations, a lot of people have been taught that if you go to school, if you have good grade, then you would be able to success in life, and that's what been taught, and I think that's what also been forced to these generations. And when you intersect with a very widened inequalities in the society, these people in generations, they can't see the future. And with that, it has come to the ideological crash between you're supposed to be go to school, just go through the systems and be in a system and be a part of the system, and you will be well off. For the younger generation, they don't see the system as functioning. They see the system itself as a suppressive system itself. So with that, it has bring a lot of people, an older generation, either some of them will be accept of what's happened, what young people are trying to do. Some of them are kind of genuine of what's trying to do, but they still see that they still see that there's no alternative apart from what they have been experienced before, which is being the system, following the systems, and you will well off. And with that aggression, with the what's called seniority within the society wise, they're always correct and they're always right. And that's not just going to the micro cultures and family wise, but in the larger system as well. You see a lot of young people especially students, has left home because of these protests. They either have been kicked out, or they have the fight within the families why they no longer speak about the politics in the house, and it's become quite dangerous when the family pushes children on the street to fight and being alone. So do you think it's just because of the conflicts with the families that students are moving out of their homes, or are they also doing that for the safety of their families, since a lot of protesters are being targeted by the government?
I think it's a bit of both, but I think it's a family that listen to what the student has to go through and sympathize with it is always a better family. That you can always come back and reflect your day, how's the protest been and what they're working on, rather than you can't actually speak of what's happening and what's on their heart and their mind. So I think I know some of them are moving out because of they need to gather together or be a part of the organizations and it's safer to be in a group. But I think majority of the people is who were living at home, they left their home because they feel it's no longer safe for them. So maybe Raptor could add a bit more to if you have personal experience or knowing some experiences with that. ก็จริงแล้วนะคะส่วนมากคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนเนี่ยจะครอบครัวมักจะรู้แล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเตรียมพร้อมสำหรับการถูกคุกคามอยู่ก็คือจะมีการอย่างเช่นครอบครัวเราเงี้ยเราก็บอกเลยว่าถ้ามีแบบเราก็ให้ข้อมูลนะคะเรื่องถ้ามีเจ้าหน้าที่มาคุกคามทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เจ้าหน้าที่จริงๆแล้วเขาตามไม่ยากค่ะไม่ว่าคุณจะ move ไม่ว่าคุณจะออกมาจากบ้านหรือว่าคุณจะยังอยู่ในบ้านนะเขารู้หมดว่าครอบครัวจริงๆคุณอยู่ที่ไหนและเขาสามารถตามไปคุกคามได้ทุกที่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่กับครอบครัวหรือไม่อยู่กับครอบครัวเนี่ยการคุกคามของเจ้าหน้าที่ถ้าเขาจะทำเขาสามารถทำได้ตลอดเวลานะคะแต่ว่าส่วนมากเนี่ยคนที่ออกมาจากบ้านนะคะเรื่องก็มักจะมีปัญหานะคะกับครอบครัวที่ไม่ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวเป็นส่วนมากเนาะแล้วก็แต่ว่ากลุ่มนี้นะคะก็มีคนที่ช่วยในการซัพพอร์ตอยู่ก็คือเป็นกลุ่มนักเรียนนะคะที่ได้มีการฟอร์มตัวกันแล้วก็ได้มีการเรียกรายเงินบริจาคอะไรเงี้ยเพื่อมาซัพพอร์ตที่พักอาศัยรวมถึงการศึกษาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ So most activists with support from the family, their family are usually more prepared for any harassment, and the activists, for example, Rapter or Siraphop himself has given advice on what to do in case of harassment by the authorities. That said, it is to be known that even though you have moved out from the family, the other authority would find it very easy to track you or where your actual family live. So it doesn't matter. If they want to harass you, they can always do it. So most of the people who have moved out, they are usually moved out because of the lack of support from the family. However, there are also groups, especially groups of high school students who got together to provide support to this group of people who have moved out. They have mobilized funding for education and housing for these people. Thank you for answering the question, May and Raptor. I have one more question from the audience. Are the student movements connected with other movements outside Thailand? How are other movements or current human rights issues influencing the movement in Thailand? I think Raptor can start and I can add the answer side. ถ้าถามว่าจริงๆแล้วแบบขบวนการเคลื่อนไหวของนักเรียนเนี่ยมันเชื่อมต่อกับขบวนการเคลื่อนไหวในต่างประเทศอย่างไรใช่ไหมคะคืออาจจะต้องแยกว่าเป็นขบวนการเคลื่อนไหวแบบคนไทยในต่างประเทศแล้วก็ขบวนการเคลื่อนไหวแบบว่าภายนอกอีกอะไรเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเป็นขบวนการเคลื่อนไหวภายกับคนไทยในต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็มีการติดต่อนะคะแล้วก็มีการประสานงานมีการประสานการช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝั่งต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อซัพพอร์ตการจัดกิจกรรมประท้วงในประเทศไทยอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างล่าสุดมี Multi Alliance ใช่ไหมคะที่ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไหนอาจจะเราไม่แน่ใจว่าอเมริกาหรืออังกฤษที่มีหลายประเทศนะคะรวมกันแล้วก็มีการเดินขบวนแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นของการซัพพอร์ตการโปรเทสในประเทศไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้เป็นจุดที่มันมีการเชื่อมต่อกันนะคะส่วนกลุ่มนอกประเทศอันนี้เราไม่ค่อยแน่ใจ
ที่ AI อาจจะช่วย support ได้แต่ว่าถามว่ามัน influence แบบ movement ใน Thailand ในประเทศไทยขนาดนั้นไหมเราคิดว่ามันค่อนข้างที่จะมีความห่างกันเนาะเพราะว่าจริงๆช่วงในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันแรงมากแล้วก็ทุกประเทศเนี่ยก็มีปัญหากับการจัดการสิ่งนี้อยู่กระทั่งประเทศพม่าเองก็ตามนะคะที่มีสภาวะของการถูกใช้ความรุนแรงแล้วก็ริดรอนสิทธิเสรีภาพอย่างรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็ยังยากเลยที่จะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการติดต่อกันการซัพพอร์ตกันระหว่างประเทศเราคิดว่าอาจจะยากขึ้นแต่ทีนี้ก็คือเราก็ไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกมากนะฮะก็อาจจะพี่เมย์อาจจะช่วยในการเติมตรงนี้ So as for the connection with the outside movements can be categorized into two parts. One is the communities, Thai communities abroad, and the other are international ones. We do have contact and coordination with the Thai communities abroad, and they have organized activities in support of the protests that are happening in Thailand. And for example, Milty Alliance have organized activities and protests in various countries in support of that. And as for the international movement, I'm not so sure about that, and maybe AI can fill in on it. However, if you ask me about the influence, I am not sure because every country is battling with COVID-19 situation in their own country right now, and it would be hard to kind of foster this international solidarity, even in the case of Myanmar, where a lot of brutality are happening. ขออีกนิดนึงได้ไหมคะจริงเราคิดว่าอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือ student movement ตอนนี้มันไปแตะเข้ากับประเด็นที่มันเป็นประเด็นสำคัญทางการทูตด้วยมันแบบว่าก็คือเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็เลยคิดว่ามันเลยทำให้กลุ่มที่เป็นทางการนะคะของที่เป็นองค์กรนานาชาติก็อาจจะยากที่จะพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพูดในประเด็นของhuman rights ใช่ไหมสิทธิมนุษยชนการคุมขังเนี้ยมากกว่าแต่ว่าลักษณะของการแบบ support กลุ่มเคลื่อนไหวของหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยากด้วยอย่างเป็นทางการออกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน Another issue that I speculate would make it difficult for international community to support the movement is that because the student movement are addressing a very sensitive issue of the monarchy as well as international relations between two countries with the king residing elsewhere. So I speculate that this might pose some challenge for international to take any action. So they would rather address the issues of human rights or detention or due process instead. Yeah, I think what the contacting with internationally, I think what happened so far at the beginning of the protest is Thailand learned quite a lot of tactics and technique from Hong Kong's movement and how they were using different tactics, the anonymous tactics and stuff. So I think there was some small group of trying to learn what happened, and I think there also a small group in Myanmar trying to learn what happened in Thailand. And I think what Hong Kong activist has mentioned a couple of times is that what are we doing from now on, which is I think Thailand is questioning on the same questions right now, and how do we move forward from that when there's a systematic crackdowns on people. But then I think we're talking to a larger group on what do the international pressures and stuff, and I think we need a lot more. And I think honestly, sadly enough, is that it's the language barriers that hinder because the majority of the Thai people speak Thai, and the circular information is all in Thai. I think we have published quite a lot of Thai people themselves have published quite a lot of resources and artwork telling what's happening, and with the language barriers it has become a bit difficult to translate and transfer to international community. I think which means embassies or other organization has to work a lot more to be able to be the channels and transfer or translate those information to international platform, and understanding that
what's it called, human rights situation in Thailand, it hasn't been that great. But when it comes to geopolitically with Myanmar itself, global platforms wise, they would give a lot of stress onto to the Myanmar side. But nevertheless, we are trying to connect to different sections such as now, and I think this is a great platform for us to be able to explain what's happening, and I think that this is what we will continue doing on the pandemic time, to thoroughly go through what's happening. That's a lot more happening in Thailand than just the beaches. Yeah. Thank you so much. I think that was beautifully put, and I hope that we were successful in bridging that language gap a little bit today. Thank you so much, May, Kaptan, and Raptor, for taking the time out of your day to come here and talk to all of us about what's happening in Thailand. And thank you to everyone in the audience who took the time to sit here and learn more about what's happening in Thailand. Please take the time to utilize the resources that May mentioned in her presentation and to show your support for the Thai protesters. Yeah, Good night to everyone. Yeah, I go will ahead, put sorry. the QR code and maybe forward the presentation to Tanvi again. Is that okay? Yeah, and we'll make sure to distribute it to all our audiences as well and to as many people in Japan as possible. Thank you so much for today. Thank you. Have a good night, everyone. You too. Goodbye. Thank you.